Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tapu 1 oktober di psa de, dan Granlanti nanga a Bontu fu Skowtu sidon na tafra agen. Den meki wan akruderi nanga densrefi, èn ala tu e si taki a safety fu Sranan knapu a tapu a fosi presi. Tapu 28 september di psa de, dan Granlanti nanga a Bontu fu Skowtu ben sidon na tafra kba, pe den ben taki mofo nanga luku fa den bo feni lusu gi den problema di de na den skowtu brada nanga den sisa fu wi. A aksi fu gron ben de wan heri wakawaka fu dya go drape, fu drape go so, go so, go so. Now a sani disi sa kon na wan kba. Ofi ofi presidenti Santokhi tyari a website kon na loktu, pe iniwan Srananman di psa 21 yari kan poti den nen fu kisi wan pisi gron. Disi psa a tapu 1 oktober di didon na u baka na a paleis fu wi presidenti. Simboli a fasi, a druk a knop èn a website de na loktu now pe yu kan go poti yu nen fu aksi wan pisi gron. Wan heri pisten gruntu no ben man kmopo fu Sranan go na Europa. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori de nownow de bun tranga na wroko fu ini tu wiki ten meki a nengre doro opo baka fu un man tyari gruntu kmoto fu Sranan go na Europa baka. A orga National Plant Protection Organization, di na wan wroko anu fu a ministeria disi, e poti ala tapu ala fu ini tu wiki ten un kan tyari gruntu go baka na Europa. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori wani taki ala ten gruntu mus man go na dorosei fu namku Europa, so den man di e prani gruntu dya kan feni bun sensi fu den kweki disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.